Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabi jamita di Minggu Kantate di tanggal 3 Mei 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di buku 2 Musa bidu 15 ayat sada rodi ayat 14. Jala topik ni minggu disi mared detu Jehovah. Aku menyanyi bagi Tuhan. Hujaha marihita tapai hutiuk ma di bagasan rohat tabi songonom ma di dok hatani Tuhata. Dungi di eddeho si Musa dohot halak Israel ma eddeo di Jehovah aka di dok nasida ma songonon. Maredde ma au tu Jehovah. Ai marmulia situ tu ibana. Hoda dohok parsihudulna di usopon tu bagasan laut. Jehovah do hatugauku dohot puji-puji aku jalamat jadi hatuauku. Ibana do debatakku. Pasangapokku ma ibana debatani damang do ibana. Pati bulokku ma ibana. Jehovah do ulu balang bulun. Jehovah do kuarna. Akahuretani Raja Parao rodi paranganna diusopon do tu bagasan laut. Parsihudul akan napinilitna di lonokod do tu bagasan laut arung. Akalung do makukupi nasida, lonong do akan nasida tu toru songob batu. Tangasya mumi ale Jehovah marmulia di bagasan hagogoon. Tangasya mumu ale Jehovah mangarupuhi muswi. Jala marhite-hite hinatibul ni hasangapomu di siaponho aka na mangaloho di laluhoko parpiar-piar ni rimasmu manudahon nasida songon durame. Marhite-hite parlongos ni igungmu marlitong-litong aka aeki marsijongjong aka galubang songon dorpi mangibulibul ma aka lung di tonga-tonga ni laut. Dungi ninna muswi ma liliokku takupokku manasida bagiokku ma taban sobuma rohaku mida nasida upatokku ma podaku siapono ni tangaku manasida diobusoko hosam gabe dilikupi laut nasida akalonong manasida songon sibora tu bagasan aek aka natongam. Isema songoko ale Jehovah di tonga-tongan yaka debata. Isema songoko marmulia di bagasan habadiaon. Nasokal marpuji-pujian nama bahen halongangan. Dung di patol-tolho tangamu siamun di bodut tanoi nasida. Di togihoko marhite-hite asi-asim bangso na pinaluamon. Di patol haso nasida marhite-hite hatogomu tu bagasan inganan ni habadiaomu. Dibegiak ka bangso baritai gabiak kadu nasida manibas-nibas ma halak Palestin. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadokan saha porsiaon macai torangdo didok di Bibil tai edde puji-pujian ni si Musa dohot halak Israel do turpuk jamitaon. Jadi bidu 15 ima edde puji-pujian sian si Musa dohot halak Israel. Di eddehon nasida habal gaun ni Tuhani halongangan na pinatupani debata di tonga-tonga nasida. Di eddehon nasida aka pabahenan ni debata. Hamak kadongan saha porsiaon siani taida edde nani eddehon ni si Musa dohot halak Israelon gabe semacam ekspresi manang luapan ni rohana sida, luapan emosi na sida siala halongangan na pinatupan ni debatai.
Jadi lagu itu adalah sebuah ekspresi manang inganan papuason na di roha. Marhiteima akabang dohot tamuinang gabi dapotita ma nuaing pangatusion sada pabua dakola saunari BHP edei dipake laho mengekspresihon na di roha. Dakola saunari bei nunga mamuka sian najulu edei gabe sarana papuason na di rohaon. Menyatakan isi hati. Contoh na rupani molomonang martading olahraga sada-sada klu manang sada-sada negara tadok majorupani Argentina di tahun 2022 gabe juara dunia nasida marededo nasida patuduhon lasni rohana baik di tempat nasida songon istirahat saat tu na di arak nasida tropi piala dunia itu negarana holan na marede nasida arian dohok borngin larut nasida rupani mengekspresihon hamonangan nasidai tu sude aka na marnidasa dohok diaka momen-momen na asing dope. Di kemudian hari ditiki di talihon si Daud si Goliat dohot halak Palestimi maredeido aka paropuane pola marloksa-loksa didok aka paropuan na marede. Songon nataboto gabe lausido anon dalani si Saul rupani mangiburu si Daud di edei didok aka paropuane anggo si Saul maribu-ribu do di taluhon aka musuna. Hape rosi Daud marloksa-loksa. Jadi gabe adok pangiburuan rupani disi ala marhite edeni paropuane gabe humeba dotong ucago do si Daud nuaing. Hama kadongan molo akan namalo maddok gabe semacam ventilasi do edei dingulu ni sasahalak. Gabe songon ventilasi ede dakolan menyangkut solmisasi do re mi fa sol la si do. Lagu adalah ventilasi emosi. Taboto do kan gunani ventilasi molodang adong ventilasi di sada-sada ruangan buido gabe pengap ruangan ni jala molodang adong biatong sirkulasi udara di si ba akan mangulu di si pe buido gabe mate idopin na molo tabereng aka bangunan sai dibaid do ventilasi udara asa adong rupani di si haluar masuk dalam ni alugui haluar masuk tu ruangan ni sehingga halak manang na mangulu na tinggal di ruangan ni gabe sehat jala mangulu ma nasida. Jadi EDP boydui gabe semacam ventilasi emosi lahu papuason na di rohat taon. Papuason pakilala ataon. Jadi daktar bayako kita nuaik songo dia rupani hala Israeli satikido si Musa mirja-hirja nasida, manortori nasida, maredei nasida, patuduhon lasni roha nasida. Jala molo tabereng anu diuduk ni turpuk taon, sian ayat 10 sia, sahat ayat 20 sadai, marede do si Miriam iboto ni si Aroni, rap dohot akaparopuan na asing, masih tiup odak nabi didokon, memukul rebana dan menari-nari. Meluapkan perasaan nasida, mengekspresikan kemenangan nasida, meredupon parangan ni Raja Parao, nani usopon ni Jehovah, tulau rarai manang tulaut arungi. Jadi manortori nasida. Jadi budu tabereng ra, aka semangat si songonia te di partikianon, molomonak sona tadok nakkiningani, martading olahraga, marededo nasida, manortori do nasida, papuason na di rohana. Imajo tabereng na parjulo sian turpukon, gabe sarana papuason na di rohama, edei dibain si Musa, dohot halak Israel. Asa sobu pakilalaan nasida, tapi bukan sekedar ekspresi, tapi patuduhon lasni rohana tu debata.
Bahkan ubaga sianido pe naing taida di baga satrupukon edei dipakai si Musa dohot halak Israel laho makatidakon pabahenan ni debata naguk halongangane. Lapatanna edei dangholan sekedar luapan emosi be manang bentuk ekspresi sabing alai gabe ruang kesaksian di nasida. Ai di hati dakon nasida do di edenan di dehon nai pabua debata nahina porsiaun nasidai ima debata nagabe hatu gaunna puji-pujianna jala nagabe hatuauna. Molo di Indonesia, di hata Indonesia didok menjadi kekuatan mereka, menjadi masmurnya dan menjadi keselamatannya. Debatai ulu balang bulun pahlawan perang didok disi. Na mangalubi aka debatani portibion ai debatani sema tuduson debata sisongoni nina di sada ayat naung tajaha nakkiningani rupani. Dohot akana asing dope napabuahon habalgao ni debata. Di ayat 10 sadaya te ise masongoko ale jahuba di tonga-tonga ni akka debata. Ise masongoko marmulia di bagasan habadiaon nasokal marpuji-pujian nama bahen halongangan. Ima didok nasida lapatanna tungso tarbayakon nasida do hamonangan nasidai moloholan marhite gugu nasida sadiri. Ngatalu nasida disihatoropon secara jumlah talu muse digugu rupani udah minoritas tidak punya kekuatan apa-apa lagi. Alai ala debatado napatupahon gabe majadi do sude. Akana sohia ni ida simalolong nasida do dipatupa debata di jolo nasida. Dia mai aibui marsik laut rarai, laut arungi, holan marhite-hite na dipatol-tol si Musa tanganna dohot tukok nai tu lauti hobar tu persuruan ni debata. Patol-tol matangami tu lauti inna debata tu si Musa holan dipatol-tol bui marsik lauti. Gabi bui nasida mardalad disi. Jaladuk taripar nasida tu baribaan hape ngaro parangan ni Raja Parao laho manahop nasida dung di tonga-tonga nasida Roma muse debata madokon surdukom mamuse tangami patol-tol matangami tu lautina gabe sumuang mamuse lauti mardomu lau sulauti ma mangaupon sude parangan ni Raja Parawi ido natajahan nakiningan di bagasan turpuki boha heado taida sisongoni adong do hea taida marsik laut tangadong yate holan goardo adok siti balaut anggo kenyataan datu ngadong nahya mangarsi laut ate siti balaut na holang goardo datu kia adong manib balaut hola di peristiwa odo ya marsik laut jadi dakinata gabe so marpanidangi bangsoi rupani dihabalgau dihalongangan doho di pabahenan ni debatai. Jadi marhite turpukon adong dua nakiningan nanaing dohonon natuhita nyanyian itu menjadi sarana mengekspresikan emosi kita. Emosi nanidok nadisi boido lasniroha, boido kesedihan, boido aka penyesalan. Idu asa buku detai rupani disidu sudi pakilalan. Adong do disi pakilala lasniroha, adong do disi pakilalaan lungun niroha, arsak niroha, dohot aka na asing dope. Hobar tu pembagian ni buku detayate. Hamak kadongan lausom manuaing nan macai arga nabui ta putih hisian turpukon pabua edde nata edde ko di gerejai doho diaka parsaora di tonga-tonga di huriai dada sekedar edde na biasai. Dang dosi dohot aka edde na sekulerate. Alani i dang bui bihita hape margait-gait mangedde hocca. Hai ditikita dehoni na sedang bersaksi dohita. Bahkan ubagasianira budo dohonota. Namar panidangi dohita marhite-hite edde bahkan
na marjamita do hita marhite-hite edde. Jadi sotuk tapikir rupani hola sekedar maredde hita mangedehon aka edde, apalagi dia ka na markur bah na marjamita do ho di siaka mang do tamuinang ditiki di edde hoko edde. Ai kesaksian na mangulu doi. Boy doi naung dialami aka nama bayan edde, Yesui sedang tak alami nuaing. Bahkan mungkin akan kita hadapi yang seperti itu. Mangedehon edde nai baru di Jehovah songon guarni minggu tai ima minggu kantatei edde ho kamu ma edde nai baru di Jehovah nanai dada edde nai baru tercipta nani dok na disi aka edde na baru dicipta pencipta lagu rupani dao alai panidangion nai baru do maksudna. Jadi panidangion nai do nai baru ikonido na say toktong ibaru edde na liling do tay dehon ima edde naung dia dehon ratusan tahun bahkan mungkin ribuan tahun na salpu alai pangedehonon tai doho sikapta tu edde di pangauhonota ikonido nasai toktong ibaru. Jadi ganup tai dehon edde rupani kita sedang bersaksi menyaksikan pabahenan ni debata akanai baru di bagasan nguluta. Jadi sutuk tapikir holan sekedar maredde hita disi edde naliling do tai dehon alai taingok mah terus do gabe menjadi panidangion nai baru di hita. Ai bohama hita tutu mangauhon meresapi edde ai sikap tatu edde pe sodenggana te satabi. Intina dang buibe asal ma maredde. Takasma ta auhon pakokopon di Tuhani di ngoluta marhite aka edde na ta edde hone. Jadi molo tajaha perlirik ibana perbait memang sutuk-sutung dorupane pengalamat tai Yesui sedang tak alami si songoni nuai. Penghayatan akan sebuah lagu akan melahirkan sikap dan ekspresi kita. Ido asa adong halak natangis mabigi parede dohot mangedehon sada eddeate. Tangis ibana, larut ibana di hata-hata ni edde. Bahasa bui songoni ala dihayati, ala dihanguluhon ibana, ala diauhon tu bagasan nguluna. Huripu edde inne bana, hape kisahku doho, naninai rupani. Hupikir edde hape kisahku do ninna. Hamu kadongan na paduahon macai takas do taida nakid diturpuki ia alamat ni hasahatan ni edde ni si Musa dohot halak Israeli ima debata maredde ma autu Jehovah ido dido. Jadi dang jolma dang dirita hasahatan ni edde na ta edde honi Tuhanido hasahatan lapatanna na maredde tu Tuhanido hita dang na maredde tu jolma hita dang na maredde tu dirita hita. Bukan menyanyi untuk diri sendiri. Molo aka edde sekuler buima jolma hasahatan ni edde yata ate isarana natorasna na mangulu nuaing dohot aka naung jumuli rupani haul mawamung naninai. Jadi edde sekuler bui do jolma hasahatan na dongan na haletna dohot aka na asing. Ala yang go edde huria debatado alamatna. Atong molo debatado hasahatan na puasa gabi gay. Songon na tado digijangi na kiningan gabi holan asal ma marete. Toy ma napeting marede nina. Wah, arung do pesongonin wai. Roy bana rupani marede. Toy ma asal ma marede. Holan na memenuhi roster marede di gereja. Molo ido pe ngaporlu tapadengkan. Ido non asagabe sahat kita tu pangatusion edehon ma edenai baru di Jehovah. Unang umila rohata mamereng jolma ditikina marede daripada tutuhani. Unang ubiar rohata tu jolma. Sutuk salah hita ba, mahila hita mamereng jolma, mahila hita mamerek kalakan. Ninna, unang ikut debatado na ikon tahabiari, ikut debatado nagabe
May lahita rupane mamereng debata molo gawe sotikos pare diotai. Atong akamang dohot tamuinang marhite turpukon dohot marhite mingguon tay dehom maedenay baru di Jehovah ay dalat tadoi makatidakon pakokopon nai dingoluta marsada-sada nung atakasi tahanguluhon marhite hamamate dohot haheheon nitu hatay humoko pau humoko pamu humoko portibion. Amen. Martangiang mahita. Moleate Tuhan dihatam na badiyay. Pauratom mahidi bagasan rohanami. Asa di parbiho katami parbuena denggan parbuena tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amen.